Souffle d'automne. Ce soir, ô mon ami, sur notre cher village, le premier vent d'automne a tristement soufflé. Nos bois se sont emplis d'un tumulte sauvage, dont mon trop faible cœur est jusqu'au fond troublé. Car sous le sombre ciel meurt la saison bénie, la rapide saison de nos bonheurs furtifs, et c'est un souffle plein d'amertume infinie qui tord et fait gémir les grands chênes plaintifs. Reverrons-nous jamais la douce solitude où les bruits importuns du monde s'éteignaient? Reviendrons-nous errer encore, sans lassitude, dans ces sentiers étroits où nos mains se joignaient? Chérirons-nous longtemps d'une égale tendresse nos anciens nids d'amour perdus dans le bois frais? Et viendrons-nous puiser toujours la même ivresse, sans jamais voir pâlir leurs immortels attraits? La modeste demeure aux lourds meubles rustiques semblerait-elle encore si touchante à nos yeux, parmi l'ombrage épais de ces forêts antiques, où, dans l'austère écho, sonnaient nos pas joyeux? Sur la haute colline en notre course atteinte, devant l'immense espace embrassé tant de fois, resterons-nous encore, lorsque l'angélus teinte, l'un sur l'autre appuyés, recueillis sans voix? Qui changera d'abord, la nature ou nos âmes? Hélas, et qui de nous se lassera d'aimer? Suffiront-ils toujours à nos cœurs pleins de flammes, ces bonheurs d'aujourd'hui qui les ont pu charmer? Ah, qu'il est triste à dire à la chère retraite, le déchirant adieu qui nous sépare au seuil. Voilà pourquoi naissait mon angoisse secrète, devant le sombre aspect de la campagne en deuil. Pleurer au grand bois noir, siffler au vent funèbre, feuilles mortes, tombées sur le chemin durci. Nuages, étendez vos voiles de ténèbres, mon cœur qui vous comprend se glace et tremble aussi. Et pourtant, je devrais bénir votre détresse, sans l'horreur de l'hiver que vaudraient les beaux jours, sans le cruel adieu, la passagère ivresse mènerait au sommeil insensible et lourd. Car en ce monde obscur dont la mort est la reine, tout s'efface et périt de ce qu'on veut saisir, et qu'un bien seul échappe à la loi souveraine, c'est assez pour qu'on nous en meure le désir. Amis, plus l'avenir nous réserve de larmes, plus sembleront pesants nos jours chargés d'ennui, et plus rayonneront les indicibles charmes et nos discrets bonheurs si promptement enfuis. Puis, lorsqu'un doux printemps fera verdir les branches, peut-être, revenus en notre ancien séjour, parmi les frais lilas et les épines blanches, nous verrons refleurir notre immortel amour.